معشوق تو همسایه و دیوار به دیوار در وادی سرگشت شما چه هایی. گر صورت بی صورت معشوق ببینی هم باده و هم خواجه و هم کعبه شمایید. گر صورت بی صورت معشوق ببینی هم باده و هم خانه و هم کعبه شمایید. 10 بار از آن راه بدان خانه برفتی، یک بار از این خانه بر این بام برآیید. یک بار از این خانه بر این بام برآیید. ای قوم به حج رفته کجایید؟ معشوق همین جاست بیایید. ای قوم به حج رفته کجایید؟ معشوق همین جاست بیایید. Noi eravamo lunghissimo mare ancora, come gente che pensa al suo cammino, che va col cuore e col corpo dimora. Ed ecco, qual sorpreso dal mattino, per li grossi vapor Marte rosseggia, giù nel ponente sovra il suol marino. Cotal m'apparve, s'io ancor lo veggia, un lume, per lo mar venir sì ratto che il mover suo nessun volar pareggia, dal qual com'io ebbi un poco ritratto l'occhio per domandarlo, duca mio, rividil più lucente e maggior fatto. Poi d'ogni lato adesso m'apparia un non sapea che bianco, e di sotto a poco un altro a lui uscia. Lo mio maestro non facea motto, mentre che i primi bianchi apparver ali. Allora che ben conobbe il galeotto, gridò: fa che le ginocchia cali, ecco l'angel di Dio, piega le mani, o mai ne vedrai di siffatti ufficiali. Vedi che sdegna gli argomenti umani, sì, che il remo non vuol né altro velo che l'ali sue tra liti sì lontani. Vedi come le ha dritte verso il cielo, trattando l'aere con le eterne penne che non si mutan come mortal pene.